Tala rijak ration shop, lukurok mairum kerosene som naphaina phaibo manlangya yak bukcha kiphilaijak. Sal kolok romwi abo hai khe mang kami hachalni ration o phainirok tala rijak wngma bai yak bukcha kiphilna nango hwnwi salaikha ration o phainirok. Patimung wngkha Tulasikhor RD block bai khopjak Purbo Rajnagar ADC village, Purbo Rajnagar ration shop ni ration dealer ni mung Balabodro Debbarma. Talo salchi khulukwi tei salchinwi kholopjak. Ration khulukjak wngwi bo mairum kwrwi wngwi mairum manlangya hatini pai ma chao hwnwi saka amchaini lukurok. Balokha bura rok phaio je o je free mairung simi bo ri horo. Te rang bai maya. Tini 24 tarik wng thangkha. Tak bo bini oro kerosene tongkhai som kwrwi, som tongkhai kerosene kwrwi, mairung kwrwi amo hingnai. Borok hakchalni tongo. Phaiwi kiphilo. Tabuk bai borok waitham, waibrwi, waibarok wngkha. O mairungno malangya. Borok to chana bagwi se oro phaio. O phal nok wngkhe sorkarini manthai hinkhai kwbangma borokni sep tongo. Khongnwi bai malango hinwi phaimani. A khongnwi bai malangya wngwi dukano paiwi borok tabuk puisa kwrwi wngkha. Haini bagwino mo dealer no hino bo. Chwng hinlaio. Bo boptijat borok. Balukha bo. Bini bwsa cherai phuru se borok dealer. Kai paikha. Bini o tongmung no tabuk khibiya. Sal bwswk romwi mo hai khe tonjakha. Bo omora so bo hai maso 10 din khuluk khe tei 20 din khuluk ya. Tarik tongo watwi no. Iko time no bahai no hai bo. Bini obo hai tongmung hinkhai bahai khe chanai oroni borok je ur bura bori se tongo ta khai bono chajak ya wngwi omo hai khai mo ma kok ma salai khe kuthumwi. Ta, bini bagwi, DM, SDM tamo kok kwchang song? Bini bagwi hinkhe ta kwrak nai mwthang khe bono podai khe kaisa ma swnamnai, bono nornai, a kok ma salai nai ja. Abo khoroksa bai kwbangma borok khai. Bo daily da mo hai khe mairung kwrwi, omo kwrwi sai tongo. Rio, saltam, salsa rikhai sal, tei salsa riya. Bosta sainai saitam twi phaiyano, boni bo. Tei kiphil thangani biyang bo. Mo tini, ano kok mo tini phana phano ko ta mairung kwrwi wngwi mairung ni nana thang bo phas phaiya tabuk. O, sal bwswk romwi bo atwi khai sai no khai. Wngkhe te 4-5 din dhore no bo somano hoite je phaiyakmani doga boddo mamung se. Mo Bolobodro ontoto iko je phaiwi phaimani, bo je phaiwi phaimani, Mono mane thik moto khe mas maya ration mairung. Public bo do je hoi hore ni khe phaio thango, laisugo phaio, ati khe mano ma thanaio, ketin do khe som kwrwi, dal kwrwi, chini kwrwi, mano tomro khe abo maya, abo mungsa mano mungsa maya ati wng. Hwnkhe ta bini bagwi nok tam khainai, je oro phai bo khulok ya mairung riya wng tongo. Chwng khai naio public borok khe chwng kaham khe manthung. Chwng chini manthai chwng mana nangnai. Time to time mana nangnai. O, tei je phainai masa rok bo hai rwya khe no bini bagwi tam, bong tam action nang dealer ni mungwi. Abo rok hwnkhe chwng oro DM rok bai phano thangwi chwng ma wngkha kha. DM office o phano thanai nangnai kagoj o kaisa wngkha khaiwi silaiwi, kagoj o silaiwi DM office o ma thanainai. Nwng mo, jagani mung khe? Rabicharan Chowpara. Bo ponchayat o kwlai? Haricharan Chowpara. Bo ponchayat o kwlai? Mo Purba Rajnagar. Ration number 1. Omo daily no phaio, daily no bodo, hwnkhe bo sao, mairum sok paiya kho, muti dino kho phainai sok painai hinwi sao, haiphano sok paiya. Ang swkango December mas ni hoite swkang ang 4 mas phonto mairum maya, 4-5 bar mas laisugo. Haiphano mairum kwrwi rok wng thango, hwnkhe muti dino phaidi hwnkhe a dino khai bodo dogarok phiyokjakya, atirok mang, atirok mang, 4-5 bar phaiphano se malangya wng thango. Pura 4 mas pura ang mairum malangya, nono tei bwskang mas ni hoite khai phul rohornai hinwi ekdin salsa ang bosta kotorma twi phaikha. Haiphano a dino ang mairum malangya, 1 mas ni se mairum malango a dino. Aphuru nwng sa saka sikang no masa phul no rina kok mai ta sa sankha nwng bongno? Aphuru khe bo achuk ya rok wng thango, tei kunu borok no achuk ri toni bo. O, nwng mo ration dealer mung khe tam kha? Bolobodro. Bo ta, no tini kok phone khaikhe phaidi hinwi? Tini kuno phone khaiya, ang to phone bo twi jiya, iko oro kwbangma chwla rok phone gwnang, phone khaikha, oro chwla rok tongnai rok phone bini switch off mangsi switch khulok ya. Abo hai.